Lache der of wer ris flecht. Mei it mûske heech op 'e rêch. Wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Op bêd. Witst noch dat Bear Boeloe juster bang wie dat der in draak of spoek ûnder syn bêd sitte soe? En dat Janny it noch eefkes slimmer makke troch derop te wizen dat spoeken en draken ûnbetroubere, eh, tsja, wat binne it eins? Ûnbetroubere binne? Bear Boeloe hie syn bêd derop ferskood. No, sjoch dan Janny, der is neat te sjen. Eh, no ja, útsein myn pispat. Mar dat is gjin draak of spoek, no. Gappet er dan lûd. Ik soe sizze, gean do no mar moai yn dyn eigen lekkere kuorke en lit my hjir mar sliepe. Dêr bin ik wol oan ta, sis mar. En hy jout him lekker del op syn eigen bedsje. Snoarket er even letter. Mar dan, ynienen skrikt er wekker. Oh, oh, mar stel je foar dat der in echte draak ûnder myn bêd leit, wylst ik hjir lis te sliepen. Dat, dat, dat soe fansels freeslik wêze. En, en, ach nee, ik haw ommers ûnder it bêd sjoen en it op in oar plak delset. No ja, lekker sliepe. Prottelt er dan wer. Alwer sliept er as in roas. Mar dêr sit er alwer rjochtop op bêd. Oh, mar moatst dy foarstelle, miskien hat dy draak him wol beetholden. Oan 'e matras bedoel ik. En is er moai sitten bleaun doe't ik it bêd ferskode. Oh, wat gefaarlik! Der sit mar ien ding op. Eamelt er. Wylst er fan bêd komt en by de trep del strûpt. Ja, it sil sa lekker wol net lizze as myn eigen lekkere bedsje. Mar mei al dy draken en spoeken boppe, dan kin ik dêr fansels net sliepe. En sa is dat. Bear Boeloe krûpt dêrom lekker by Janny yn 'e koer. Lekker, lekker. It mocht wat. Oh, lekker. En foarearst lekker sliepe.